Sen kimsin? Aşağıda da sordular ya. Mandalina. Bana haber vermediler seni. Çok ekşi. Olur lan şunu. Toprağım. Seni çağırıyorlar, bir bakar mısın? Ben size sofrayı tazelettireyim. Zahmet olmasın. Çok aç değilim. Etle de pek aram yok. Hadi canım. Ben de bu Çorumlu'ya az evvel ebe gümecini anlatıyordum. Kars yörelerinde kuşappa diyorlar, kuşappa. Şimdi İrem Hanım, ben bu Cihangir'i ikna edemem. Sonuçta babasıdır, hakikaten anlıyorum ama bir de siz dinleyin beni. Ben cesur adamım. Eskiden daha cesurdum. Öyle dışarıdan bakanlar deli cesareti deyip geçiyorlardı. Ama iştahtı benimkisi. Kaybetmeme iştahı. Şimdi diyorum ki senin babanın, benim eski patronum ya, İlhan Tepeli'nin miadı doldu. Senin aklınla benim iştahımı yan yana getirelim. Hı? Gel çalış benimle. Olmaz mı ya?